Khai le Tidiam Football News pan ci leuleu ni. Tidiam Football News Facebook page le YouTube channel ah follow le subscribe hong piaksakte tungah lungdam mahmah. Hong piaksak nai lote in zong follow le subscribe hong piaksak lai un ci-in hong thum nuam ing ei. Tua video ah Manchester United te transfer thu tawm khat gen ni in ah, a beisa Manchester United te transfer i genna i gen ahi Ederson pen ka bah phala man khit ciang Manchester United tung ding zong thukimna a ngah khin. Ederson tawh Man U te kikal zong thukimna ngah khin, tua bek tham lo a, a mai club te tawh Man U te zong thukimna ngah khin, tan 40 kim tawh thukimna ngah khin uh hi napi in, tua US ah World Cup a suih sung uh a Ederson pen Man U te in ah hi medical check up bawl maw hi in ah, US a bawl suak in ah, medical check up a bawl uh ciang a, a result te hoih sa pha lo maw hi in ah, Ederson pen Man U te deih dan a, a mai a fitness hoih sa zo pha lo, tua ciang a hi nidang a a club lui a kimualna ah dania khawng a ngahnate cih dan hi a khuk cih khawng a, tua dania te pen a sit uh ciang a deihza hoih pha lo in na kik thei ding cih khawng, tua ciang a khuk sung zong dam siang tak lo cih khawng, tua ciang hi tua hi dan a hi leh ong na zenzen le pen kikhuaisei le kha nih, kha thum, kha li bang a tawng kha ding. Tua ciang a lei in ah sui kha vet lo a, a tawlngak khak ding cih khawng in Man U te tua a lungsim uh nop lo maw. Tua ciang lunghiangna nei in tua tawh a tawpna ah Manchester United ten Ederson pen sam nawn lo ding cih tua thu hong om maw. In tua ciang Man U ten pen tu ciangciang a sap khit uh Andrey Santos bek hi pan maw. In Ederson tawh Brazil kun le nih ngah ding ci-a Man U fan te a lamet mahmah laitak uh Ederson ngah nawn lo. In Andrey Santos bek ngah. Tua ciang a hi Andrey Santos zong pen Man U player-te sungah zong tampi takin deih khol lo ci ni maw. In Chelsea ah zong line-up zong a ngah ngei khol lo pen tan 50 bang tawh lei cih tua ciang a, a tua bel Man U in a Chelsea pan nidang a a lei Juan Mata te pawl hoih mahmah, tua ciang Matic te pawl maw, Quinn le Matic te pawl hoih mahmah sam in a hiang hi Mason Mount te pawl bang bel dania tawh ni tum in a kihoih mawl ngei khol lo maw. In tampi man taka tan 50 bangmah a lei hi in ah tun zong Andrey Santos lei, hei ciang a Man U ang hoih ding hiam? Chelsea pana pen leitung a mi world class a nei mi, Chelsea pana taikhian a world class a suak pen Mohamed Salah te pawl om, Kevin De Bruyne te pawl om maw hi in ah, tua ciang a tua te pawl dan hong bang ding hiam Andrey Santos maw? Ahih kei leh Mason Mount te pawl dan a zat theih tak loh khawng a hong om lai ding hiam ci dan. In Man U te pen tu ciangciang khat bek hi phot, nih a ngah ding lak pan khat pen Ederson pen a medical check up ah Man U te deih dan bang pha lo. Ahih ciang a Ederson pen lei nawn lo ding uh hi ci. In mailam ah Man U in kua lei lai ding? Tun marking signing a cihcih uh tam, tan 80, tan 90, tan 100 gual a mi a lei ding uh pen a mi ding zong om tak nawn lo maw hi in ah, amau i deih teng lah Elliot Anderson Man City tung, Tonali, Matheus Fernandes te Spurs tung, tun Real te i Tchouaméni zong Real tawh tettan tu ci dan hi in ah, Quinn le a hoih marking signing ding kuamah om nawn mel lo. Tua ciang a tu laitak amau i a target uh pen Alex Scott te pawl hi in ah, hihte pawl ciang a lah bangci dia a level khat a tinci level, world class level hi tak nai lo maw. Tua ciang a Man U pen kun le kuang lei ding cih pen lunglut huai, tua ciang zong patauh huai maw, a mi ding a hoih khawng ngah zo nawn kei leh mai kum ah Man U pen Champion League zong sui kha ta ding ahih ciang a, Champion League tawh, Premier League tawh, FA, EFL ah tua teng kimawl leh tua kuin le teng in ah Man U theng zo ding hiam cih tua hi in cin, Man U ten marking signing kua lei lai ding cih tua teng tawh Man U te transfer thu Ederson ki-cancel kik, Andrey Santos bek ngah pan kua marking signing lei lai ding cih tawh Man U te transfer thu tua teng a gen hi ni. Lungdam ei le.